rui Timothy ta tei kumna kanei. Let no man despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity, twna sa e. Meic nunc nang ta lau e twna ning mak kan diu. Kumna sa ki thu, meic nunc khou tei nang tuang panty hei pandam gaymei khat sw lungc o, twna sa e. Mi ta tabui tuang khou lungc o twna Paul rui na Timothy khou salou khou tiki, nang rui tuang latkaeng khou tei, latsa lu sw tei, mipu Christianmei kiu zing ding e doi, Christianmeipu tuang latsa kazi ding e doi tw tuang tei, aniu ni karam nimei zat tei spiritual exercise na sa e, Paul rui na sa e. Maansei na pum kai khang walking ta rui na exercise rui na ni, body building, weight lifting lou na, aniu walking ta rui na khou ring si. Paul rui na sa e. Maansei na tuang bodily exercise ni gay tiki thu, bumaengh tuang exercise swmei gains much. Mi tu rui na gay hi e twna sa e. Aniu maansei na tuang instinct, aniu maansei na tuang kalulung swna thu, aniu hei gay hak ram mak e. Kummei sa ki thu, gay hang karam nina khang the. Tingmik kum exercise nina khang the twna ai kum ni. Aniu tuang latsa, latgay sa sada khou, latgay sa sada nimei hei, sarung guang khatna rui na sa dana gay dat ngam mak khe. Meic kai khou practice sw nina di the. Anow ana akhou practice sw nina di the. Anow anunc khou ai latgay sa sada nimei hei, thow kummei pui thu, thow kummei pu ai kummei suanmei nunc thu, sarung khatna gay sa la le, sa kai guang latgay sa dat ngam makmei nai na. Latdang latdang na sa. Anow ta latdang na salou. Ana ta latdang na salou. Lat king si si na lat siau siau na sa. Aniu exercise mak. Aniu kai khou mi hei ni latgay samei exercise nina khang the. Kum dat pumei ganv, sarung ta pat dat pumei ganv khou, aniu mi tuang latgay sa mak. Kummei ganv khou, aniu lungzaeng khou bammei non-Christianmei nunc, pupouc survey kata bammei nunc, mi nunc rui, oh, Christian swmei thu gay ding e dai. Ai ni private school oja swlou. 1999, 2000 kum ta ai ni private school oja swlou. Ai kumna Tamenglong khou, ai class 8, 9, 10 kummei ganv khou ra atuang nature swna Sunday school khou ra khou pu thak twmei tho. Tazuakmei na nunc pang ta ai ni evangelize sw sw dal dal sw ngam makmei ni nai, aniu sw thay ti makmei tho. Kummei tiki class 2020, 2000 kum ta Trinity se, ZN Girls School twna nai. Tamenglong mi khou ta tini oja swlou o, UBS ni swlou e, ZN Girls School ni swlou e. Mi ganv khou tei oja khat nai tei khou, mipu khou tu kadaw chana khou, oja nang sw Jisu ning na sini, ai ra sa kum tei, oi, yai da. Adu nanggi wakhalda Christian se phabra phattabra? Aigi wakhalda yam phei. Twmei zaeng rui so tiki, maansei nunc Christian gaymei sa howlou twna re tw tuang e na. Alat sa gaymei, Christian kheiliak gaymei, maansei asa ta kamei sa runlou tina, as Christian tuang kheiliak khe gay ding e kamei sa tuang. Tiki tazuakmei bazar nunc, dukandar nunc kathan ta tiki, Christian se phat de na tw tuang. Kum tim ta evangelize sw ta ngam makmei tuang peyna nai tuang se. Heikumna, Bimol twna sa ni tu ta, adudi ai nanggi Bible ma pige tw ti tuang. Bible piganu, atoppa lairik ama di paba ya twna pibiu. Ai tingzinna school piang para ma dukan para pana, aniu Baptist Bible Doctrine twna kali nan thuak thang ti hang tuang. Kamei ki pa pa na, mei Christian sw the. Asei thu Tamenglong tuang Meitei Christian Fellowship tuang assistant pastor sw bam ti nai. Zari ni ram gay. Mi hei twmei zaeng rui so tw tiki, Christianmei kheiliak gaymei tei kamei howlou dana khou ni na. Howlou twmei gay khou Christian gay dai na than tiki gay de tw ram khou ni. Kui ta kadaw samei lana tina convert swlou. Heikum aram ni khou hei ni, Christian aniu Ravguangc na the twmei nunc rui na, gay khang tei Christian swmei tu gay ding e de twmei lialou khang tei peyna kage nai e. Dula ni tei, nam pou kai khou ta na, akai sana nai na, para pey da khou ta tuang na pamlou na pari lou the. Apey nai nai na Christian tu, na khang gay da, nai di kasi mak ge da, ta tang lum lum e. Ni tu Christian sw kala khou. Hei kiu tarui ram ta tu sa tu kummei ni aniu za hei. Thei kummei ganv tarui ram ta the sa kummei ni tiki. Oh, kum the. Kiu tarui ram ki gay hei ni si e na sa bo tiki. Tarui ram tu zing ni khun the na sa e. Hei kiu nang pui ta tat ni di na. Tiki kamei ni, pui ta tat nai tat ni thu tingkauh tat bam de tw e, kamei ni sa ta sa. Mi khou tei ni evangelize sw ra lou khou kage nai. Aniu hei, lwmmei nac nunc pang rui na, lwm makmei tuang theiliak ta taanv dat kummei ganv khou, missionary pu rui na, evangelist pu rui na, tu khang zang khang thay mak nga pak bam di sini. Aniu lungc chak makmei nunc rui na, Christian swmei tuang theiliak ta lungc gaymei tei lungc lian ti mak khou, gay e twmei lian ti makmei thu, pat kummei ni sa nai tuang se. Aram khou thu lunghlaic makmei ni pey ni nai tu kum de. Kathay na thayna bam de. Tiki thowkumhmei bam khou thu tingkum Emmanuel mei tuang evangelist missionary diumei hei tingkum padeih khou sarung diu khou di sini, kalai ngam mak nga bammei ram ni sa nai. Tabui zaeng khou so di, kamei pou tu hui nai mak thu ta ngam de kummei, lungc duakmei nunc tu rui na exemplary life lungc ti makmei zaeng. Ai, Christian swmei thu tumba zauba na bam e, lat sara bam e, politics sw khou tu hei hei bam di, twna peyna sa ni. Kummei nunc bam khou tu thu evangelism sw di sini gun na makmei peyna nai khou se. Kum tina Paul rui na Timothy ta sa ni the. Nang tuang latkaeng khou, mei nunc nu khou example swna lung o. Nang tuang conduct khou, nang tuang nang taanv guayna khou, nang tuang tat tu tat zang khou, nganvna, as mipu thu Christian twna gaymei ding thi de twmei tuang lulung ta lung nina de twna Paul rui na Timothy khou kadiloumei ne. Mi lat de, arammei nunc phungcsuina phungc bam kan the. Phungcsui katin khang kage nai the twmei tei, huayneymei lev kazanc, phungcsui katin khang kage nai the twmei tei, ram the. Nang Christian akhat sw lana, meic khang khat tan sun ra nu ta bammei tui the. Christianmei thu sun ra nu de twmei tuang nang preaching sw ta bam tuang thi ta se, lairik thaymei nunc rui hylou ke. Nang Christian khat sw lana, ravningmei kha Jisu ta ningmei khat sw lana, zauc mbana ta bammei tui the. Nang tuang preaching hei, Christianmei khat thu zauc zang mbana ta bam nu de twmei tuang nang tuang preaching thi ta se. Nang preaching sw lana sw bam thi ta se. Mei nunc, tingkauh guang pui nunc ke, nang dinclou the twna nang ta, nang zan sw puni the. Aniu Bible khou how di kin sa. Hei tuang, aniu tuang conduct in love, nzianmei khou, nzianmei ram, lungzaengmei members, Ravguangc thaymei members guay le, nzianmei maek ta mission tai ngam mak ge de. Nzianmei maek ta tabui nung si mission tai ngam mak ge. Nang swna puna pui hei, Jisu ta ning mak nga, Jisu ta ning khang gu mak nga, aniu pupouc sabrik ta bammei nunc ti hei, nang lungning kha nang nzianmei maek e tui, tu ram tauhmei nunc sini, aniu tuang mission na success sw mak ra. Nzianmei nai ni na, nzianmei nai kana rammei ni, kui hei, akai nang niam kai kan pat ke khang ta na bam. Nzianmei nai kana aniu ni kaidat kaidat na bammei tuang the. Nangniw tuang, sa tun rai bam ni tuang ding the. Sian thau tu tun rai bam ni tuang ding the. Kumna si, nzianmei nai na ni kaidat kaidat na bammei tuang the. Nzianmei maek tu mission ta ta ngam mak ge twmei nthan thiak the. Aram lungzaengmei tuang dam, Passover sw khou tu e tui the. Kai patpui ngai ngai khou tu e the. Nzianmei nai na de. Tumba zauba na, amai kanimei nunc tei nzianmei na de. Ai kum sa. Akai tuang family worship khou ai kum rav bam tuang e. Aniu Christian ram sw hei, rey nungc Jihu, Israelmei nunc guay Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc tulou nimei tuang mi hun ta na nai tat tan bam tuang. Christianmei guay ta thu, rairumei guay ta thu, Jisu rui na Ravguangc rui na swmut kei thu ne twmei tuang lungning rana nai tuang aniu. Tiki ai kai khou worship sw ka rav bammei tuang. Church Imphal Valley khou, church thauna mai thauna bammei nunc tei, pastor ta kagitna bammei nunc tei, mei nunc ta nzian nina de tu tuang the. Nzian tei rui mission ta ta gu bam tuang e. Mi nunc ta ki nang sw kei nina ning e ti ta mission ta de, it's quite impossible. Ngam dat mak khe. Kalam ti thu, rairiuna akhang rui rav bammei nunc tu tingkauh swan nai tina. Tiki church mai thau lana pastor ta bai bammei nunc ta kaniw tuang panty na nang nzian bam na sw. Kaniw hei rapture guang e tei meic kuam tat lam sa. Mi nunc khang tu rui ram mak sw mission kiu. Aniu tuang mission perspective ta, aniu ntun khang ti nai tuang sa. Nang nzianmei lam na ta sw nai tuang. Thei kanimei, amai kanimei bumaeng ta nzianmei zaeng rui mission nai tuang tina. Ram kailuang khou hei, nguay. Nangniw, swnrei panri kha, aswna puna kha khou, kaikhwang khat le khat kha. Nangniw tuang nunc makmei tuang grudge nai tui tha. Mi khou tei, aniu mission tai ngam ni tu ram mak ge. Hei zaeng rui, Paul rui na Timothy khou nai, nzianmei nai. Nzianmei ta mei nunc khou na example sw, tiang khou. Nzianmei mak ge tui tha. Karapei ta bam bam preaching swlou ni twna, thei ni thei bam bam ni tw puni tuang e. Tiki thu kamei thei bam chang puni the twna nzianmei dai ta bam bam puni bam mei nai lou puni ganv khou, kabuan tithaulou nimei thu aniu rui rap mak ge. Kathun raulou nimei, dui chailou nimei thu aniu e tiki, kabuan buan suailou nimei, kazik tithaulou nimei, tiringlou nimei, kata tii kalailou nimei thu ringhmei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista na khou de. Aniu huayneyloumei ta ni khat thu kathay thay puni. Paul ruina Timothy khou ta ni loumei la the. In spirit, in faith lwmmei khou, in purity, nthan thiakmei tuang lam khou aniu mei nunc khang, namlou nunc guay rui na aniu Christian kheiliak ta gayna, latsa lu swan khou tumba zang bammei tuang ta thiak riak kaguayna ta sw bammei na ram mak ge, sw bammei nai nang ni tha swna puna swmei nunc khou, apu asai swmei, akaina swmei, nai bam nang ni rui na, asei, akaina niam rui na preaching swna ra ta bam sini, nang rui na lunghlaic ngam mak khang dum bammei tuang kheiliak the twna ai kumna sa la ni, tanna sa la, na tan lai the. Bammei, ram lungzaengmei nam, nzianmei zaeng, lungzaengmei nam, kai la hei chumei na hei, Christian sw pana Passover sw the, aniu guay ta di kam la, nzianmei zaeng ni, sa ya ai katiu thay mak ge, katiu loumei na sa la khou khatni sin thay mak ge. Paul rui na Timothy khou saloumei la, ai kumna salou tuang the. Ai kumna na rammei church ni church tana bam the. Dui zai ni khou ni ni huayneylou ni the. Aram Mano church tuang experience ni nai e. Ravkai khang tii patlou gay ti kaikhunc ta, wa zat mak lungc bammei ta, ravkai khang ta tii patlouna bammei kaikhunc ta, ntang mana ravkai lui de missionary support swna bam e. Tii patlou tiki aman now bu de. Church tuang budget khou ni ravkai tang rap tiki budget khou fail sw the twmei tuang mak bu de. Suaihiam tei gayran gayran kailou puni thi de rammei church ta. Mi ravkai hei lui zai lui khatui twna rammei guay kip kip mak alau ni ganv thakmei paan khou, kummei tei, Ravguangc rui na mi pumning suaihiam peyna tiilou puni the. Ravguangc rui nang khalou puni the. Ai kumna salou tuang the. Swnzanmei ni naumei nai kandiu. Ai kumna ta kanmei ganv khou ta ni ai kaimei ti kum bangbi khou ta ni kaimei ganv khou, akai nau niam rui na, chaimei ni lu swalou o twna sa. Ai lu swan thay mak ge nai tiki, nang lu swan thay, lu swalou o. Alaumei khou thu swan e, tingkum tam bu bu tang tu marara, youth nunc ting ta tu kumna swan e. Tiki ta tu tingkum sui bu tu swan mak guang ta timei tho. Meic ruang ni swan ta nuh ngai tu ni swan ta mak ge kummei. Kai nau niam rui nang khanlou the. Lu swalou o na swan, swan kum ta ai kaimei the, kai dai ni the. Ai mei na swan ngam mak ge, ai lu swan ba lou mak ge. Lu ni khat si mak ge nai ta, sai kai ta tiki swan ni de ta ta. Ai kum twna ai lu sw thay mak ge kummei tiki, lu ni phu tiki mak thena zingbangc ta rui na ai lu ni khat tu halou guaymei tu nai ke kummei twna, kakhan tu na zingbangc hi hi ta na, ai kumna swlou ni lu khat na swlou ni the. Ai kumna nzianmei niam tu rui na patlou puni tha lu kaba ta ai kumna English mei pu rui na swloumei lu kalau tei, kalau kiu prong twlou ka swan rey kani the. Tingthau rui kanei ni tha ni. Lu swan thaymei ram the. Kummei tiki lu rui kum sa. Pu Ravguangc khou rui guangmei guay gaymei ta ai sak pw khou, kamei nzianloumei suaihiam guay ta ai sak pw khou, tingsaeng Ravguangc khou ai rui ni, ai chwnmei dawlou di khou, ai thei e kamei dawlou dat puni. Neih khat tingmik tingkauh khou kiu nang le pat sam khang, chwn sw ryanramei kaguay hei maan ngam tan pw khou, tingkauh ram gay khou how pw khou ai neihla bam ni, nang le tingkauh khou ruan tat khang khou e. Mbaanv ram gay guayna ta ai rui hei how tamclou ni e. Tiki mbaanv tuang kaganv le syandan rui mi guay tei tikim ngam mak khe. Rapture tingmik guang pi nunc kiu, gayranmei ai how puni, nang le tingkauh khou ruan tat pi nunc kiu. Aniu lwmmei nunc tuang machutmei hei ta de. Rapture tingmik guang pi nunc, mi tuang mbaanv khou gaymei hei chu ai how tang ni e. Kummei tiki, mi tuang mbaanv khou kaganv le syandan rui na mi guay ti how ngam mak khe, tikim ngam mak khe. Kummei tiki rapture guang pi nunc ki thu, ai nang hei charynmei tingkauh ta gayranmei how puni twmei lu tei, English mei pu rui swlou puni ki ai han pat chadalouna ai swlou zang ni the, patlou khou tha. Pu Ravguangc khou rui guangmei guay, kaimei ta ai cha pw khou, kamei nzianmei suaihiam guay ta ai cha pw khou, tingsaeng Ravguangc khou